So. Das ist natürlich übel, wenn weitergelaufen wäre, die Schnitt gemacht hätte. Du musst nämlich immer auf Stopp drücken und dann wieder auf. Dann haben wir die geilste Szene vom ganzen Spiel verpasst. Ja, scheiße. Jetzt müssen wir es nochmal von vorn spielen. Da war Quickert drin. Stell dich hinter den Billy oder in die Nähe von Billy und lass ihn schießen. Und schieß nur, wenn er in Bedrängnis kommt. Scheiße. Das sind schon wieder so viele Zombies. Die ganze schöne Munition. Meine Fresse. Ein Gedicht. Der Mond beugt sich der Erde, die Erde ist der Sonne treu und das allmählich. Ein Scheiß. Ich hab's jetzt einmal, ah, Munition, Munition. Zappa, Zappa, Gear. Da ist bestimmt Knarrenmunition da drin. Da ist, nein, da ist der zweite Mikrofilm. Die Zombies wollten nicht früher, gell? Aber sie, ja, was machen wir wohl? Lauerfeuer. Was sonst? Ja, ja. Das könnte eh so, was das nächste Rätsel ist. Da gibt's nichts mehr im Schrank oder so irgendwo. Na. Das war, da war doch der Mikrofilm drin. Du musst jetzt nach unten laufen. Und in der Eingangshalle liegt der andere Mikrofilm, den musst du mitnehmen. Beim Videograbber ist in der Anleitung gestanden, dass du mindestens 2 Gigahertz Leistung brauchst. Okay. Da steht die ganze Zeit, ich hab 2,53, aber da steht die ganze Zeit CPU-Auslastung schwankt zwischen 7 und 13 %. Also anscheinend lassen die es kalt. Kannst Bazooka aufladen. Oder gib mir zwei Inventarplätze. Ja, ja. Können wir austauschen die Munition. Jetzt gleich mit dem Mikrofilm austauscht. Praktisch mit beide gleich, aber es muss mit jedem Charakter dahin. Na, braucht das ist jetzt eigentlich noch nicht momentan Bazooka. Da. Tut mir immer viel. Aber das ist dann so zum Schluss so krass beim Endgegner. Da ist so viel Munition, die kannst du gar nicht alles mitnehmen. Wenn du das alles mitnimmst, kannst du da keine Heilung mitnehmen. Aber das wird voll lustig. Wo muss ich hin? Freue mich jetzt schon drauf. Ich glaub, da. Warte, schau mal auf Karten, aber ich bin mir nicht sicher. Aber ich glaub, da raus. Da war die Scheißkammer da, das Scheißhaus. Ja, ist schon, ja. Das ist nämlich da jetzt ein Zufallsgenerator. Da kriegst du jetzt noch einen Code. Das ist nämlich hart. Bei den anderen Resident Evil war da nämlich über Karten gehen. Scheiße, dass man das jetzt nicht direkt selber belegen kann. Das war mir, ja. Das Schießen kann ich zwar nach wie vor nicht auf R1 und L1 legen, weil es ja beim GameCube-Controller kein L1 nicht gibt. Gibt's nur ein R und ein L und ein Z ist das, glaub ich, immer noch. Hat der Depp jetzt die ganze Zeit da daneben geschossen oder hat der wenigstens getroffen? Nein, ich glaub nicht, dass er daneben geschossen hat. kommt der immer her. Ja, kannst dir eh schon vorstellen, was du mit dem Mikrofon machen musst, oder? Da hinten, glaub ich, liegt noch ein Dokument, oder täuscht mich das? Irgendwas Weißes da in der Eck. Und die Rebecca, die zwei Mikrofone. Ja. Nein, das ist nix. Hätten sie ein Mikrofon. Was ein Zufall, wir haben ein Mikrofilm. Jetzt wird's spannend, meine Damen und Herren. Jetzt wird der zweite eingelegt. Also mehr Erkenntnis kann man sich nicht merken. Was? Über dem Bild der Skizze steht etwas. Der Sitze. Aber das kriegst du jetzt eher ausgedruckt davon. Da kannst du das nachschauen. Kriegst erst mal das Ding, die Mo-Diskette. Ja, ach, sag an. Ja gut, das haben wir jetzt noch nicht gesehen, aber wenn du erst eine rein, da siehst du erst nur die Sitze, wenn du noch eine tust, wenn du noch mehr, da siehst du die Zahlen drüber. Ah. Wo du jetzt hin musst, weißt du, oder? Ich glaub schon, ja. Oben eine. Oh, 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 hast du Molotovs dabei? Ja. Dann lauf vorbei. Lauf vorbei an ihm. Nicht Munition verschwenden. Vorbeilaufen. Ich muss erst sehen, wo er herkommt. Schafft er's? Na. Was na? Schafft es nicht. Kann es nicht so weit werden, dass jetzt. Jetzt nicht wieder einigehen, sondern zu ihm switchen und mit ihm davonlaufen. Okay. Weil er ist jetzt wahrscheinlich nicht dabei. Genau, switchen. Schnell, bevor er einen Löffel abgibt. So, der Spacken da wieder. Hast du die Molotow-Cocktails abgelegt? Ich glaub, jetzt überlege ich weiter. Ich hab dich doch vorhin im Inventar da. Warte mal. Aber ich war so panisch jetzt hier. Ah, tatsächlich, schau. Egal. Dann gib's am Billy, gib's am Billy und geh mit Billy allein rein. Bist du des Wahnsinns? Was tot ist, ist tot. Weil dann verschießt sie keine Dings nicht und du musst auf sie nicht aufpassen. Startdrucker noch. Dass sie nicht mitgeht. Okay. Ach so, na, nur Startdrucker. Okay. Das ist ganz easy, lass mal. Normalerweise müssten zwei gute Treffer mit dem Molotow-Cocktail langen. Mit ihr kannst du immer ausgleichen. Da wirft ja jeder. Und nochmal an. Verdammt. Ja, wirf halt. Ja, drei braucht er anscheinend. Also die? Ja. Drei braucht er auf. Ja, unfassbar. Okay, drei braucht er auf Dings. Auf normal. Das ist gut zu wissen. Dann ändert ich das nachher im Forum noch. Ah, da jetzt keine gemixten Kräuter verschwenden. Sind beide auf Vorsicht, oder? Ah, ja, ja, er beißt schon ein bissel besser aus. Aber sie tät das noch lassen. Okay. Ich tät vorsichtshalber was mitnehmen. uff normal schun so schwar is, das is dann schun hart. Die annere Resident Evil hab ich immer uff normal gspielt, die war trotzdem locker zum Schaffen. Ja. Aber dass du da so dermaßen das Munitionsmangel hast und dass die Heilung so schnell weggeht. Ich würd mal speichern wieder, ne? Ja. Aber ich tät dem Billy erscht mal wieder e normale Waffe geben, weil net, dass er dann die Molotow-Cocktails wieder für irgendwas anderes verschwendet. Ja. Ey, das hab ich jetzt ja gesehen, dass die Molotow-Cocktails, die sind unbezahlbar. Für diese Kacke. Und jetzt magst du mal nix, jetzt machen wir nämlich jetzt einmal schon einen Schnitt.